بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد Псом япэ иту Аллаху Теалэм фӏыщӏэ хуэщӏын хуей. Сыт хуэдэ ӏуэху къыдигъэхъулӏэн, мы нобэрей зэхуэсыр зэгуэр къыдигъэхъулӏащи, Аллаху Теалэм фӏыщӏэ худощӏ. Мыпхуэдэ зэхуэсхэм теухуауэ мыр дин зэхуэс тхьэм жиӏэмэ. Аллаху Теалэм и арэзыныгъэр къызыхэтхын, къыздэтлъыхъуэн зэхуэсхэм щыщщи, мис апхуэдэу дэтхэнэ зыми ауэдэ гухэлъ диӏэу мыбдеж дыкъекӏуэлӏауэ дыщытын хуей, ауэди Аллахьым къыщӏигъэкӏ. Апхуэдэу щытмэ, мы ӏуэхум хъер щыхэлъынури, зыщӏыпӏэ щынэсынури, сэбэпынагъ цӏыхум къыщыхихынури икӏи. Апхуэдэу щымыту щытмэ, хъерыншэ хъуну, берычэтыншэ хъуну. Аращи, дэтхэнэ зыми а арэзыныгъэр, Аллахьым и арэзыныгъэр, Аллахьыр зыхуейр къэтлъыхъуэу дыщытын хуей. Дерситӏ хъуауэ зи гугъу тщӏыр сыт? Зи гугъу тщӏыр щӏэныгъэрэ, щӏэныгъэлӏхэрэ, щӏэныгъэншэхэрэ. Щӏэныгъэр сыт? Щӏэныгъэлӏхэр хэт? Щӏэныгъэншэхэр хэт? Хэт щӏэныгъэр къызыбгъэдэпхын хуейр, хэт къызыбгъэдэпх мыхъунур? Абы и гугъу щӏэтщӏри гурыӏуэгъуэ. Ара псори зытещӏыхьыжар къапщтэу щытмэ, щӏэныгъэр щӏэныгъэ къабзэу, къызыбгъэдэпхри абы хуэфэщэжу щыщытым и дей псорикӏи жэмыхьэтым и ӏуэхур зэтес щыхъури, ӏуэхур псори зэтес щыхъури. Мис абы теухуауэ ныкъусаныгъэ ӏуэхум къыхыхьэмэ, абы хуэфэщэжу ныкъусаныгъэ жэмыхьэтым и псэукӏэми зэхэтыкӏэми къыхохьэ. Иужьу нэхъ къыхэдгъэщыжатыр мис апхуэдэу динкӏэ псалъэ цӏыхум хэлъын хуей ар, зэрыщытын хуей ар. Жытӏа абы пытщэжыну тӏэкӏу Алыхьым жиӏэу щытмэ, абы иджыри къыпыпщэ хъуну. Динкӏэ псалъэ цӏыхур Алыхьым и цӏэкӏэ псалъэурэ Аллаху Теалэм Мыращ жиӏар, мыра къыбжиӏар, моуэдэу фщӏы жиӏар, моуэдэу фымыщӏ къыбжиӏар, мис ауэдэу псалъэ хуэдэурэ. Ауэдэу щыпсалъэкӏэ абы хуэфэщэжу щытын хуей дауикӏи псалъэ цӏыхур. Щӏэныгъэкӏэ абы хуэфэщэжу, и хьэл-щэнкӏэ хуэфэщэжу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Аллаху Теалэм и цӏэкӏэ упсэлъэн жыхуэпӏэр мыбдеж щылъым. Аллахьым и цӏэкӏэ ӏэ щӏэбдзын жиӏэр Ибн Къайим рахьимахуллах зэрыжиӏауэ, ар пщӏэми нэхъ пщӏэщ ар. Цӏыху ауэдэу псалъэ уэ уи еплъыкӏэ къыджеӏэ, уэ уэ пфӏэфӏрэ уэ нэхъ къыхэпхыр къыджеӏэ жепӏэураӏым, атӏэ Аллахь дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ дихьэжыну къыджиӏар къыджеӏэ, къыдгурыгъаӏуэ, жепӏэурэ. Мис ар ауэдэу зэрышынагъуэм щхьэ, зэрыӏуэхушхуэм щхьэ езы Аллахь дыдэм, Аллаху Теалэм езы дыдэм и пщэ дилъхьэжауэ Къурӏэным къыщокӏуэ ӏуэхугъуэ зыбжанэ. Зыгуэркӏэ къоупщӏ хъумэ, езы Аллахьым къыбжиӏэн абы и жэуапыр, езы Аллахьым къыбитын абы и жэуапыр, жиӏэу мис ауэдэу Къурӏэным къыщокӏуэ. Абы адэкӏэ а къалэныр япэ зи пщэ къыдэхуари, нэгъэсауэ зыгъэзэщӏари Бегъымбар лъапӏэра алейхи сэлату уэсселам. Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам къыкӏэлъыкӏуэу а къалэныр екӏуу нэгъэсауэ зыгъэзэщӏар сахьабэ лъапӏэхэра. Сахьабэхэм я бжыгъэр минищэ бжыгъэм щӏигъуу щытамэ, абы щыщу, а бжыгъэшхуэм щыщу а къалэныр нэхъ зи пщэ дэзылъхьэжыфар цӏыхуищэм щӏигъу гуэр, цӏыхуищэм щӏигъу гуэр. А цӏыхуищэм щыщу икӏи цӏыхуибл, цӏыхуибл нэхъ къыхэщыр, нэхъыбэрэ фэтуа яту щытауэ, нэхъыбэрэ щӏэныгъэм теухуауэ псалъэу щытауэ. Абыхэм щыщу я цӏэ жыпӏэ хъуну Умар, радиаллаху анху, хэт иджырикӏи Ибн Масуд, Ибн Аббас, цӏыхубзхэм щыщу хэт Аишэ, радиаллаху анху. Нэгъуэщӏуи дэцӏыкӏуам къыхэща Зейд ибн Сабит. Иджыри хэт Ибн Умар, ара? Уэ сыт жыпӏа? Сэ фӏыуэ зэхэсхым. Ину жыӏэ. Фэ зэхэфха тэмэму жысӏэр? Мыбы тэмэму имытхыу жаӏэ. Сыт къикӏрэ тэмэму макъыр? А? Тэмэм. Зэрыжытӏауэ ипэкӏэ а ӏуэхум и шынагъуагъэр къагурыӏуэт щӏэныгъэлӏхэм, имамхэми зрапщыттэкъым, тегушхуэтэкъым. Уеблэмэ а фэтуам тегушхуэ цӏыхур хэт къеупщӏами занщӏэу жэуап езытым, абыкӏэ епӏэщӏэкӏ цӏыху и акъылыр тэмэмкъым жаӏэу щыта. И акъылыр тэмэмкъым, и акъылыр зэтет цӏыхухэр къызэреупщӏауэ хъуамкӏэ жэуап зыт цӏыху губзыгъэкъым жиӏэу щыта Ибн Аббас, радиаллаху анху. Лӏо щӏэмыгубзыгъэр? А? Ищӏэ фӏэкӏэ жэуапыр. А? Пщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым къызэреупщӏу щыта хъуар цӏыхум. Абы щытмэ, щӏэныгъэ тенджызым хуэдэ ӏуэхугъуэ къохъухэри ауэдэ къэс зыхыхьэ ӏуэхур икӏи зэмылӏэужьыгъуэу щхьэщокӏ. Ар зы цӏыхум къыхуэщӏэ ищӏэну. Аращи, абы тегушхуэ цӏыху и акъылыр мытэмэмура. Ибн аль-Къайим рахьимахуллах цӏыхум мис ауэдэу куэдэрэ жэуап зыты е куэдыӏуэ ищӏращ, езыр имыщӏращ. Куэд зыщӏэ гурыӏуэгъуэ куэд ещӏри жэуап куэд ет. Мис мо зи цӏэ къыхэща сахьабэхэм хуэдэу. Мыдрейри гурыӏуэгъуэрэ ищӏэми ищӏэ и гугъэжу ет. А зымыщӏэм и ӏуэхур тыншщ езыр. Абы зыгуэр къеупщӏа иужькӏэ а зэхиха мащӏэм теухуауэ псынщӏэ ӏейуэ абы хуегъакӏуэри, мыращ ар зэрыщытыр жиӏэри жеӏэ. Ауэ нэхъыбэ зыщӏэр ещӏэ а ӏуэхур мокӏэ хыхьэнкӏэри хъуну, мыкӏэ хыхьэнкӏэ хъуну, мыдрейми ехьэлӏауэ, мыдрейми ехьэлӏауэ щытынкӏэ хъунущи, зэгупсысыжыну. Тхьэшынагъэ хэлъу щыту щытмэ, зыри жимыӏэххэу нэхъ къищтэну шэч гуэр къихьу щытмэ. Хьузэйфэ, радиаллаху анхум, жиӏауэ щыӏэ, цӏыхухэм жэуап езытыну фэтуа зыту утыкум итын хуейр щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ ар зы, е унафэ зыбгъэдэлъу мис ауэдэу зыгуэр жимыӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу щыт цӏыху, е ещанэр фэрыщӏагъэ зыхэлъ акъылыншэращ, зэрынтӏэ жытӏаращ. Сэ а щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъхэми сащыщкъым, сэ унафэ гуэр си пщэ къыдалъхьауи щыткъым, а ещанэм хуэдэуи сыкъыщӏидзыну сыхуейкъым, жиӏэрт. А ещанэр а фэрыщӏагъ пкъым кърихуэкӏыу зи акъылыр зи акъылыр ныкъуэра. Имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах дунейм ехыжа иужькӏэ пщӏыхьэпӏэу ялъэгъуати, дауэ уи ӏуэхур хъуа? Жаӏэу щеупщӏым, си гуэныхьыр Алыхьым къысхуигъэгъуащ, жиӏа. Гуэныхь къысӏэщӏэщӏа къысхуигъэгъуащ, жиӏа. Щӏэныгъэракъым дауэ къызыхэкӏар. А щӏэныгъэр цӏыхум ебгъащӏэу, абыкӏэ сэбэп ухъуу утыкум узэритара хъунщ, жиӏэу сыщеупщӏым, хьэуэ, жиӏащ. Щӏэныгъэм уеблэмэ и зэран, и зэран къекӏынкӏэ хъуну, уеблэмэ и зэран къыдэкӏ, къыдэкӏ пэтащ, жиӏэу мис апхуэдэ гуэр жиӏа. Дэ сыт къыщӏыпхуигъэгъуар, сыт щхьэусыгъуэ хуэхъуар, щыжиӏэм, Сэ сымыщӏа пэтрэ, жызмыӏа пэтрэ, жызмыӏа пэтрэ, жысӏа хуэдэу, сщӏа хуэдэу къыстралъхьэ пцӏыхэмкӏэ къысхуигъэгъуащ, жиӏащ. Ар нобэ къыздэсми ауэдэу щытщ а имамышхуэм ехьэлӏауэ, мис а хуэмыфащэ ирапэсу жимыӏа, жиӏащ жаӏэу, жиӏахэм нэгъуэщӏ гуэр кърахыу, нэгъуэщӏ гуэрым хуахьу зэрыщытыр. Аращи, мис ауэдэу щӏэныгъэ, щӏэныгъэм и ӏуэхур щыӏуэхушхуэкӏэ. Щӏэныгъэлӏыр зэтету щыщытмэ, и ӏуэхури зэрефӏэкӏуэнум щхьэ а щӏэныгъэлӏ е а щӏэныгъэ къызыбгъэдэпхыр нэгъуэщӏ зыгуэру щытмэ, ӏуэхур екӏэкӏуэн е лъэныкъуабэ хъункӏэ шынагъуэ зэрыщыӏэм щхьэ, мис мыуэдэхэм щӏэныгъэ къыбгъэдэхыпхъэ, мыуэдэхэм къыбгъэдэхыпхъэм, жаӏауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Емыджа цӏыхум мис мыбыхэмкӏэ къыхуэщӏэну, еджар хэту щытми икӏи емыджар хэтми жаӏэу мис ауэдэуи жаӏа зыкъом. Псалъэм и хьэтыркӏэ къыхэща а дэрс кӏуам, а жиӏэм, жиӏэм, цӏыхухэм яжриӏэм езыр тетыжу. жиӏэмрэ ищӏэмрэ зэтехуэу мис апхуэдэу щытыр. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэлӏхэм и щӏэныгъэр къабгъэдихауэ, щӏэныгъэлӏхэм ягъэсауэ, япӏауэ щытын, мис апхуэдэу къэхъуауэ щыт цӏыхур. Ауэдэу ар шэрту щӏагъэувэр ауэдэу щыт цӏыхуу а япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм яхэлъа гуэр хэлъыну, абыхэм ядилъэгъуар езым икӏи дэплъэгъуну, ауэдэу зэрыщыта игъащӏэми щӏэныгъэлӏхэр. Ар япэ дыдэ къыщежьахэм дей сахьабэхэр бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам зэригъусахэрэ абы жиӏахэри, ищӏахэри къызэрыбгъэдахарэ. Уеблэмэ зыгуэр къагурымыӏуэ хъууэ щытми, абы щхьэкӏэ зыпэщӏамысэжу сыт ар ауэдэу щӏыщытыр жаӏэу апхуэдэ гуэр къыхэмыщу я ӏуэхур зэрекӏуэкӏар, ара я ӏуэхуми хъер щӏыхэлъар, берычэт Алыхьым щӏыхилъхьар. Зыгуэркӏэ зыгуэр яӏэщӏэкӏауэ щытым икӏи абы хущӏегъуэжу, абы дерсышхуэ хахыу мис апхуэдэу я гъащӏэр зэрахьар. Ауэдэу щыта мыдэкӏэ сахьабэхэм иужькӏэ къэкӏуа щӏэныгъэлӏхэри, табиинхэр. Табиинхэр сахьабэхэм ябгъэдэта, сахьабэхэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыбгъэдэтам хуэдэу, мис апхуэдэу щӏэныгъэ зэрагъэгъуэта, и щхьэ дыдэми щӏэныгъэм теухуауэ нэсащ, лӏо жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис ар зэрыпэжыр, сыт жытӏа зэрыпэжыр къыбгурыӏуэну ухуейуэ щыту щытмэ, мис а щӏэныгъэлӏхэм ягъэсауэ, щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдихауэ щӏэныгъэ зэрыщытын и дэлил ухуейуэ щыту щытмэ, Мы дунейм гъуэщауэ бидгьэ илэжьу, къемыкӏуэкӏ гуэр къыхилъхьэу, цӏыхухэр фитнэ хидзу, мис ауэдэ гуэр хэт плъагъуу щыту щытми, хэт плъагъуу щытми, занщӏэу хьэкъ къызыгурыгъэкӏ абы и щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏхэм къызэрыбгъэдимыхар. Икӏи щыӏугъар ауэдэу зэрыщытыр. Мис ауэдэу цӏыхухэр псалъэмакъ хидзу, фитнэ хидзу, мис ауэдэу хэт утыкум иту щыщытми икӏи щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэр къабгъэдимыхауэ, щӏэныгъэлӏхэм ямыпӏауэ, ямыгъэсауэ, мис ауэдэ гуэр. Ибн аш-Шатиби, рахьимахуллах, зы щӏэныгъэлӏ гуэрым и цӏэр къыхегъэщ. Щӏэныгъэлӏ пэтрэ итӏанэкӏи, мис а нетӏэ жытӏа гъуэгум зэрыримыкӏуам щхьэкӏэ, мис а нетӏэ жытӏа фитнэр къыӏэщӏэщӏу зэрыщытар. Хэт ар? Ибн Хьэзм, рахьимахуллах. Ибн Хьэзм щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу щыта. Ауэ и щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдиха, атӏэ дэнэ къыздриха? Тхылъым къриха, тхылъым къриджыкӏа. Мис абы къыхэкӏкӏэ щӏэныгъэлӏхэм якӏэлъызехьэн хуей ӏэдэбыр имыщӏу, ауэдэ гъэсэныгъэ бгъэдэмылъу щытащ ар. Ара и тхылъхэр къапщтэрэ уеджэу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм ятеухуауэ куэд ӏей итщ абы. Зыгуэр щыуауэ къыщыхъуу щытмэ, занщӏэу щӏым хежыхь. Ауэдэ жызыӏэфынур диным, диным и бийра, ауэдэ жызыӏэфынур шейтӏаныращ, нэгъуэщӏыращ жиӏэу куэд ӏей, куэд ӏей къыжьэдокӏ. Ар къызыхэкӏыр сыт? Ар къызыхэкӏыр мис а гъэсэныгъэр къызэрыбгъэдимыхаращ а щӏэныгъэлӏым.